harimwa mndru Malik. Wawe garde corps aho mndru weka udema pvondze. Usifikiri ka we garde corps nge pvondze. Uwonye uhima pvo harimwa mndru. Ndo mndru katsuhuba. Amba Malik ngupvo. Uhambilwa wo mndru wo kwani, wo uriya Malik. Nungo nambi, ukaronga pvo, epvanu mndru ema pvo hari katsuhuba, e uwo ndo. Eka wo mndru nga umreyao. Ngofikiri wo ndo, yetso hima pvo harimwa mndru. Basi eka hareme piya jahannam. Basi wo mndru, yapvo yutowa ze adhabu piya. Yapvo haina nyoha ilo pvontsi ngerohao. Haina scorpion ngerohao. Ze cobra ngazirohao. Ye madji ya uvundo ngaro. Eka hatsorema wo mhono wo mndru. Basi wo mndru wo hamba, basi, basi. Ngarudjo hendjeza ye puissance. Ngarudjo hendjeza ze adhabu. Wo mndru wo handiso towa ze adhabu wendjeze zo wandru walo mndroni. Hautsuriya Maliki wo yakurema piya jahannam. Ye mndru wo Maliki. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, Mwenyezi Mungu yadjaliye, rindjiye mbepvoni, ritsiwone mndru uwo. Narambe amin. Mwenyezi Mungu nadjaliye ritsiwone mndru uwo. Mwenyezi Mungu nadjaliye ritsiwone mndru uwo Maliki. Mungu nadjaliye rende mbepvoni, ritsindjiye mndroni. Mungu nadjaliye riko harimwa wadjo undjiya mbepvoni pvwatsina hisabu. Mungu narirehule no wandru wadjo kenda waone Maliki, waone ze surwa izo, haukana, eka mndru hatsona ze surwa zahe mndru uwo, wambilwa ukana من نظر إلى مالك, haina mndru djo wona ze surwa za Maliki, mndru tsodiwaza hata le dzina la mndru. Bof, hata le dzina ilaho kuna hoshela wo porodo. Yo, eka mndru awono ze surwa zahe mndru, kuna hoshele ukabala uparo eka Isilamu randzi. Nge udje wambe لا إله إلا الله. Hau wambe محمد رسول الله. Kuna heshela ndrongo ka, epvanu wo Isilamu, Usilamu. Kuna heshela wo uparo ndoli randzi. Le dzina la ye mémoire yo tsozimia. Isho nde she itisho. Uwo ndo uhara, ulo na ye daika uwo. Uwo ndo uhara wanikiwe mndru uwo. سبحان الله العظيم. Basi Mtrume عليه الصلاة والسلام hawono e daika wo iho mbinguni ho, kadjatseha wala kadjakana mzaha, hamre salamu, hadjibu e salamu, hendza he direct Mtrume hashangaya, e wola ndopvi, hamba wola nde Maliki, garde corps waho mndru. Watukufu, ngarendeleyao Mtrume صلى الله عليه وسلم, handiso wona e malaika, ngutso wona e malaika, hawono Mikailu, hawono Malakul Mauti, ula urengoza ngutso onesiwe malaika wa Mwenyezi Mungu, hawono ze qualité za malaika izo piya haziwona. Baada yaho Mtrume habuliwa ye mbepvo ya Mwenyezi Mungu, hawonesiwa zindji, ikao ngazidjo utsongeza wandru wandje iho, harudi habuliwa wo mndro, hawonesiwe zatsongeza wandru wendji wadjoka undja iho, ili ze terrible izo, yadje yarambiye retawe ze ndrongo izo, haizo apvasa namnote ze ndrongo zinu, tsina ndo zirépéter, ngamdjo enda vite fait haraka, mnote ze ndrongo zinu, ze ndjema, rizifanye, Mungu adjaliye zirifayi duniani na akhira. Zembi, rizitawe, ristaghfiru, Mwenyezi Mungu arihifadhwi ne le baya lahahe. Ye ze ndrongo zinu ndazipvi bo fundi, ngambezo nidje ze ndrongo terrible zinu, ntsutsaha nishiliye hata ndzima, ntsutsaha nishiliye. Ngamwandiso, e ya mwando, namwandzo mdo note ze ndrongo zinu. Eka sitimiza darasa, haina mndru yapvo yanambiye, engi zo ngapvi, izo razivumbuwa usiku wa leo. Haina mndru ngamwandzo mndru yazinote, mndru yanote 1, 2, 3, 4. Ridjuwe ka ngizo 10, au ngizo 15, au ngizo 12. Namnote ze terrible zinu apvasa. Eka mzinote, yapvo ndo wakati yo retimizi, nidjo harumwa e point ya pvili, e namna Mungu yadjoka ulahiki e mtrume wahahe. Numéro 1, mnyi mtrume alayhi swalatu wassalam, pvo yabuliwa ye mbepvo, hawono wandru ikao, ngwatsingo wala eziwalo, warudi wavunu o usiku ula, yeziwalo zirudi ziredjeyi, ye mavuna ngatsingo udja. Yaani wandru watsoula hasara. Mndru hama mndru ufanyo biashara, kutsohundra ye mavuna, harudi ahundru tsena. Yaani mndru yawala mhogo, mhogo harudi hatu avunu mhogo, mhogo urudi uheya tsena. Hawala mfuri apva, ye mafuri apva hapvuwa, ngatsingo rudi yadja. Iyo nde numéro, yaani mtrume wahono wandru pvoko, heni sawa wale ntsohole wavuna, ntsohole ngetsingo heya, ketsuhisa. Heni sawa wahundre mavuna ngatsingo endjeza. Mtrume hauzisa, hambilwa ka wala ndo wandru ikao, ehazi yahawo, ndo wandru ikao, wawaniliye dini ya Mwenyezi Mungu. Haina mndru yawaniliye dini ya Mungu, yaroha hunu duniani, he dini ya Mwenyezi Mungu, basi pvala ngutsonikwa ze ndjema ho kaburini ne akhira liyo, pvala ngutsoenda hatrilwa mbepvoni, hadonikwa ze ndjema haina usiku, nge hama pvala nguzifanya. Allahu Akbar. Haina mndru yawaniliye dini ya Mwenyezi Mungu yinu. reka ze nvu zaho, reka nde hanyo haho, reka nde uhayati waho, reka nde ze mali zaho. Basi haina usiku ngotso endjezizwa ze ndjema zahaho, même hwende ho kaburini, ngotso derewa ze adjiri, hauka uka uwanile dini ya Mnyezi Mungu, uka uwanile dini ya Mungu, reka nde hanyo, reka nde ze nvu, reka nde ze mali, ze ndjema zaho zo kazihisa, zo tsoka udjumo dwendjeziwa hata haina usiku. Numéro 2. Nambe ze nende numéro 2, shile ndjo uzitimizi. Numéro 2, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. He numéro 2, amdjari mwe numéro 2, hawono owandru ikao warengwa ngwawo mroni, halafu wakaziwe zitswa zahao harimwa mawe ya grosse pierre, yaani bwabwa la bwe, halafu wandru wala mndru ngudorengwa shehitswa, shekazo harimwa le bwe lila, werengwa marto na mawe, wesankidaliwa, wepasulwa, wetsafudilwa, weteresiwa, ye zitswa zahao, wewengwe, wepasuha pasuha, wandru wala weshemeza. Eka washemeza woneswe torture ila hata weze roho zanizi, waono wa mazero, shehitswa shipasuha shihisa, warudi tsena waredjeziwa shehitswa nkado ya saya, sha kwatsubulwa wahafa. لا يموت فيها ولا يحيا. Kwatsu hufa warepoze, no kwatsu kana mo warepoze. لا يموت فيها. Kana hufa, mndru katsu hufa yambilwa ngu repoze, wala mndru katsu kana mo yambilwa ngu repoze. Ngwatsi ngo kekelila watubisiwa, shehitswa shedi redjeziwa namna ndrwadja. Watorturewa, iridi do redjeziwa. Mtrume hauzisiwa, hauzisa, ye wala wandru hindri ni waona ule baya lila, watsi ngo kaziwe zitswa, wepasula pasula zitswa zehobolwa, hambilwa wala ndo wandru wakana zitswa zidziro ne swala, ngo kwandza waswali, eka hadjusiwa kudjuhara swali, yetswamba ngulalo yasiwe. Kudjara swali, pvanu ngamina hazi. Kwende waswali, pvala djawo, ye kandza yaswali. Wandru woka, wo wadziro na uswali, zitswa zahao c'est dur ya ndrongo za swala, basi zitswa zahao ngazidjo henda zanikiwa ye leso ya wastahiki, ukana zitswa zahao zika dur, wo kwandza wasujudie Mungu, ngazidjo henda zaoneswe torture. Yo nde numéro 2. Yo nde numéro 2, oharimwa ze terrible Mtrume yaziona, oharimwa septième ciel, wakati yabuliwa ho mndro wa jahannama yakauona ezilo yo. Ye numéro 3, ili ripve zirende haraka, ze ndrongo pia. Numéro 3, Mtrume alayhi salatu wassalamu, haonesiwa wandru ikao, hawaona إقبالهم رقاع وأدبارهم رقاع يسرحون كما تسرح الأنعام يأكلون الضريع والزقوم. Mtrume e numéro 3, haonesiwa wandru ikao, o wandru wala. Subhanallahil azim, subhanallahil azim, haono wandru ikao, ho dingoni mwao. Yaani, waono we numéro 3, haono wandru ikao, walembeza ye marumbo yahao ho dingoni wayarohora, ye marumbo yakoka ho mbani. Yalembeziwa ho dingoni yaroho harimwa ye derrière yahao, ye marumbo yalembeleya. Hama mndru yakauza ye marumbo yalembeleya, yatsurudi yaredjeyi. Wishiyo, hama mbuzi yakautowa mna mwana ye marumbo yalalembele. Basi, haono wandru ka walembezwe marumbo ho dingoni wayarohora, ngwatsungore mwa marto za mndro ho dingoni, na uremwa marto za mndro ho usoni, halafu warohorwa hama mbuzi na mbe, warohorwa ngwendao, ngwadingolisiwa mri wa mbowe za kumi. Ngwadingolisiwa wabaliwa, balwa ngwendao, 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 ngwadingolisiwa wo mri ula, yaani wo mri wa ziba, miba, halafu eka mndru mri wo mndru hali, yo kaidzubu pvanu ye mani. Yaani, ye ziba zahazo, zotso baki pva ndjau, yidzodzo ho ndjau. Yo ambwa zakum, shajaratu zakum, wo mri uwo, wo udjiba nyongo. Mtrume hamba ukana, wo mri uwo, ngudjoka ukani Kurani yeleza, ngudjoka uko harumwa mndro wa jahannama, wandru walo mndroni ngwadjoka ula wo mndro uwo, ngwadjoka hula wo mri uwo, basi wo mri uwo, eka wadzubuwa ni mdzima duniani, karidjadjo lamba yondro duniani tsena. Bofu, yo hakika. Mtrume ndiye yazamba, لو أن ورقة من شجرة الزقوم. Je, wo mri uwo ambao zakum, zakumi uwo, eka watsopvulwa mna wani, mna feyi mdzima, hadzubiswa harimwa ye dunia, ye dunia itsodjo rendeha nyongo, ye bahari nyongo, ye madji nyongo, ye shahula nyongo, kapvatsi mba indru yadjo roha, tsi djavu, tsi nyende, tsi reze, mdru yadjo djuwa yale. Ye dunia itsodjo rendeha nyongo pia, wo mna wani, eka hado tushi ardhwi. Imagine, owadjoka unikwa wo mri uwo wale. Edjoka unikwa wo mri uwo yado hula, imagine. Tsi basi, wo mri uwo, wo kwadjo udzuba ho nkumioni. Sha wo ngona ziba pvo hari. Halafu eka mdru hali ngodjo kantsi pvanu ye ziba ziroha pvanu ndjau. Ziroha pvanu, itsobaki pvanu, yeke kiro udzuba, yotsobaki pvanu. ho dzuba, mpaka wadje mriani kwa madji ya mndro, Mnyezi Mungu hamba وسقوا ماء حميما, mpaka mndru anosiwa madji ya mndro, yabaliye mahankaya ne zilo pvanu, irohore ne marumbo, iroho harimwa wazi ya dingo. Imagine. Basi, mtrume haonesiwa wandru, wandru ikao, iyo nde numéro 3, wandru ikao ngwalisiwao harimwa wo mndro, ngwalisiwao ye miri ya zakumi inu, waridi warohorwa, ngwadungo bihwa ho dingoni no usoni, mtrume hashangaya hauzisa, e wala wandru hindrini, mtrume hambilwa ne daika, wala ndo wandru watsoutowa ze zaka. Ha? Wala ndo wandru Mngu yawanika mapesa, ye mapesa yawo, wayayeha, yatimizi ena, kwadjatowe zaka, sha warumia mashuhuli, warumia msafara, warumia ze ndrongoo zahawo, kwadjatowa ye haki ya Mnyezi Mungu yahe mali ila. Wala ndo wandru wayeha ze dhahabu, ye dhahabu ila ibaki pvala ngiyo na ena, wadjuwa ukana haina dhahabu mndru yayeha, eka mndru atimizi ena, lazima eka ngiyo gramu 85 gramu, utowe zaka ya valeur ya 2 grammes 50. Kuna kaurenge dhahabu utosha, ngodjo towa mapesa ya valeur ya 2 grammes 50, 2 grammes, ani 50, 2 grammes 50. Yaani, apvo ngodjo kaya, ndani ngodjo kana 1 gramme ya dhahabu. Eka ngiyo 30 euros, exemple, yapvo izo deux, yapvo izo gramu 2, apvo hudjo ka pvo iyo 60 euros, yapvo na moitié, apvo hudjo ka iyo 15 euros. Halafu, ngawe na dhahabu itimu 85 gramu, iwe yeha itimize mwaha, eka mwaha uhisa, lazima uitoleye ezaka, ne zaka ngotowo 2,50, utowe mapesa virgule 50, utowe zaka iyo, inikiwa maskini, au fukara, au mndru mwade, au irewe, inikiwa mndru maskini, au fukara, au mndru irewe, au yatima, au mndru maskini ulo haremwa tabu. Halafu, ndo wandru watsoka utowa ezaka ila, ila nde adhabu watsoka unikiwayo, walo nayo mndroni, walembeziwe marumbu ho dingoni, walembeziwa ukelila, warohorwa ne zuma za mndro zila ngwatsungo remwa, na ulisiwa emiri ila oharimwa ejahannam. Mtrume, iyo nde numéro 3, mtrume haonesiwa ye terrible iyo, oharimwa ejahannama, pvo yabuliwa yalo harimwa e septième ciel yakahonesiwa ze habari izo. Mnyezi Mungu nariafu, Mnyezi Mungu arihifadhi, narende zatru bo watukufu, hauka ze ndrongoo nizambao zinu, zinu ngazidjiriyo, ngazirihundrao si wa Komori zontsi pia. Ro watso uswali ze ndrongoo ila na ivumbuwa numéro ila, ngizo ila, ro watso uswali, ngizo wa Komori wendji watso uswali, ra inu, ngiyo tsena inu, wandru watso utowa ze zaka, watsona haja nizo. Mimi ngamwambo ka 85 gramu, iho hule, ngapvo walo na makiyesi ya dhahabu wayeha, ngapvo walo na mitawo ya dhahabu wayeha, ngapvo wanikiwa dhahabu ya mashuhuli, ngapvo walozo wana hawo, waziyeha yapvo, ngwalindao hata mwaha wadjoka uloza mdjomba hawo, na wasa wafanya 5 ans, ize 5 ans izo kapvatsolwa zaka. Zaka ya 5 ans, wallahi lazim. Of, izo nde zilo malahoni. Watsungo fikiri dhahabu ila idje iloziwa. Sha ye haki ya Mungu yahe dhahabu ila, yayiumba Mnyezi Mungu, kwatsu itowa. Jamais. Bofu, tsi 85, ngapvo walona hata 200 grammes, ngapvo walona hata 300 grammes, ngapvo walona hata 500 grammes. Na pvo ngodjoka haini 85 ngotowo 2,5, 2,50. Haina 85 ngowazo. Bofu ngamina 300 grammes, yapvo tso wazi. Haina 85 ngotowo zaka ya 2,5, 50. Basi, Mngu narauni, baye malaho, Mngu narauni, inu terrible, tsena terrible, tsena terrible. Mngu nariauni, wandru wadjoka henda, wende waadhibiwa, ze dhahabu izo zifanyiwa mapasi ya mndro, wado pasiwa harimwa omndro wa jahannama, yafanyiwa fera za moro, wado lisiwa ze shajaratu zakumi. Ngani muzisoni mnambiye, c'est vrai hau c'est pas vrai. Kweli hau ndrabo ye terrible inu, kweli hau ndrabo. Wakomori ngwao wendji, kwatsi wendji, wayehao ze dhahabu izo, mndru atimizi mwaha, katsu itolea zaka, katsina haja, sha umuhimu, ye dhahabu ila tso ihantsi, yadje yafanye mashuhuli, yadje yaloze wana, yadje yahuze kangapvo problemu, yahuze yadjangalie, sha zaka kapvatsi. Neze mali, wandru wayehao, mndru nguyeho 1000 euros, itimizi ena, mndru ngukono ndziro, hotowa 25 euros, harimwa 1000 euros, mndru katsu itowa. Huyeha 2000 euros, ngono ndziro hotowa 50 euros. Iyo 50 euros. Iyo 1000 euros, 25 euros. 2000 euros, iyo 50 euros. mndru nguono ndziro, hotowa 50 euros harimwa 2000 euros, mndru nguono ndziro, hotowa 100 euros harimwa 4000 euros, mndru nguono ndziro, hotowe zaka, uke zaka inu nenikwa mafukara, nenikwa mayatima, nenikwa mamasikini, nenikwa wandru walo wawade, nenikiwa djau, mndru nguono ndziro, hata mndru nguyeho, hata 10 000 euros mndru nguziyeho, mndru nguono ndziro hotowa le funvu la Mnyezi Mungu yalifardhisha ye zaka, na pvala mndru ayehe mapesa yala, ngapvo wayehao, mndru haye hata wo mtsango, ngufanyo 1 an na 2 ans, ipvala mtsango, ila ngoyeho toujours. Yewa, ayo ngofikiri ila ngofanyo. Mtsango, ila ngoyeho. Shikowa, ila ngoyeho. Apvo ko hurenge baada ya 1 an, ipvane mana uyehendre. Badi pvala ngotso participer wetsanga. Ila ngodjo uziswe ntswaki ya. Yewa, utsikubali mndru fundi uhadai. Watsike fundi nakene doctorat hata. Mndru fundi nasome yakene diplôme 700 plus 50 plus. Utsihadalwa. Haina mapesa waye yatimizi 1 an. Yatimizi ye limite, lazima uyatole zaka. Bofu, hundjia harimwa mtsango, ngawe harimwa shikowa, ila mtsango. Eka hurengo mtsango raha 1 an yedja timu, apvo kuna utowa zaka. Eka wo mtsango waho wa 2 mois, apvo kuna utowa zaka, apvo ko iyo 2 mois. Eka wo mtsango hurenge après ya 3 mois, kuna urenga. Sha eka hurenge après ya 1 an, iyo lazima utowe zaka. No wendji wo kwadorenga mitsango na shikowa ya 3 mois. Owendji, wofanya 1 an nge warenge. Owendji, wofanya 2 ans nge warenge. Owendji, wofanya 3 ans nge warenge. Zaka ya maha miraru kwatsitowa. Bofu uzisa ngodjo mbilwa zuma. Owendji, wendo wawaha ze nyumba Komori. Owendji wendo ze vacances Shini na tsidji Dubai. Owendji wendo wahule magari ya katikati. Owendji wafanywe ze mashuhuli. Wawo ye mitsango yahawo urenga baada ya 2 ans na 3 ans na 4 ans. Ili mndru alamu harenge 30 000 euros. Ili mndru alamu harenge 10 000 euros. Ili mndru alamu harenge 15 000 euros. Basi okwa ukwatowe zaka. Pvale 15 000 euros ila wairumia harimwa mashuhuli. Ye 15 000 euros ila wahulu mabrike na sima na ntsohole na mtsanga. Ye zaka ya Mungu, katsina djanizo. Yewe, ye zaka ya Mungu, jamais. Pvala ukauyeha. Ukahuyeha, pvala ngoyeho huyeha, huyeha, huyeha. Ila sawa na mndru yayeha. Ila ngiyo hama hwende hutiyo haho uyeha. Yewa, ila ngiyo hama ngawana bweta ho dahoni na mna bwati ngodjo tawe yeha. Hata omwaha uwaze uhundre riali ngapi. Bahi nde namna iyo. Hauka ngondo hutsanga. Omwezi udja, hurudi utsa. Pvala ngoyeho. Eka ngorengo hutimizwa mwaha, uitole zaka ya Mungu, sha kwatsuzifanya. Masikini, mndru ngurengo 10 000 ya kamili, mndru hairumia, harenge 20 000, mndru hairumia, kadja itola ye zaka ya Mwenyezi Mungu. Terrible et terrible, Mtrume yaiwona oharimwa e septième ciel, baada ya buliwa omlango waho mndro yakawone zilo iho. Mwenyezi Mungu narisamihi, yasamihi wadzadze hatru na wababa hatru, yarisamihi masikini, Mwenyezi Mungu yarisamihi, yarisamihi, hauka ze ndrongo kazitsi nyangu, ze ndrongo ngizo ndziro, tsena ngizo ndziro, subhanallah. Hata emaluka, buf, eka ngawe na duka, duka, yo boutique, huyehe zindru zingizo pvala zitimizi mwaha. Lazima eka omwaha wisa ureme hesabu yahe zindru zilo dukani hule. Udjuwe ngizo riali nga. Ezila zilo pvala zilo na 1 an ngizo riali nga. Utowe zaka. Yewa, engofikiri. Ndele duka laho. Ye zindru waziha pvala zilo na 1 an zatsuhulwa. Bofu, ze nguo zilo dukani yaho. Ye makostimu yalo dukani yaho. Bofu, ye zindru zilo dukani yaho. Ye magodoro yalo dukani yaho. Ye zano zilo dukani yaho. Zatimizi 1 an zatsuhulwa. Eka 1 an itimu, il faut utowe zaka. Bofu, izo mali. Engofikiri shi, ila mali, lazima uwaze. Ngawe na magodoro mangapvi, ngamina magodoro yalo stock, ngayo 20, ngayo 30. Eya wo riali ngapvi, mbe ndro fulani. Ehe, ngamina indrini djau ilo stock, eyo riali ngapvi, mbe ndro fulani. Ehe, yeze costume zilo pvanu zatimizi 1 an zatsuhulwa ngizo riali ngapvi, ngizo ngapvi, mbe ndro fulani. Ngamina mabwibwi ho dukani hunu ngayo na 1 an kayadjahulwa. Ye montant yahayo riali ngapvi, mbe ndro fulani. Il faut ureme montant utowe zaka Mwenyezi Mungu. Bof, eka utimizo mwaha il faut ureme, uwaze ze ndrongo izo ka, ye valeur ilo o dukani hunu ngiyo mbe ndru fulani, d'accord. Yapvo iyo valeur, apvo 1000 euros ngamtowo 25 euros. D'accord. Yapvo inu ye mwati inu idjo kaya yo 4000 euros, apvo mtowo yo, apvo ngamboka yo 100 euros, ngamtowo 100 euros ye zaka. Inu ezindru zilo pvanu sa zifanya mwaha, ye valeur yahayo dja, yapvo tsambilwa kana pvo bidi ntowe yo 100 euros. Ah, apvo yo 200 euros. Ay, lazima utowe. Sinon, mndru kudjolisiwa ye miriyo. Mndru kudjolisiwa wo mri wa zakum, ya rohorwa hosoni mwe dunia, ya tulwa harimwa jahannam. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. C'est très terrible. Wanadamu wafilane dunia. Fundi, naripveze rendelee chez les minutes. Yo nde numéro 3. Numéro 4, fundi, ngaripvezo rendeleye, Mwenyezi Mungu narisamihi, ba wendji kwatsudjuwa, wendji wadiwaza, haina mndru nambe astaghfirullah, bof, haina mndru nambe astaghfirullah, haukana Mwenyezi Mungu eka ngwandzo mndru, ye hupvesheya mndru yadje yahwesheleze zila watsuka udjuwa ili uzidjuwe, ili udjuwe ushanje, hauka pvo Mungu nguhwandzo. Mungu wakati amvendza mtrumwa wahe, asupvelesheya mndru aunahanyidze zile kusizidjuwa ili uzidjuwe, zile kwakwe zifanya ili uzifanye, zile wabidi uzilishe ili uzilishe. Yo alama eka Mungu ngwandzo mndru, ye upvesheya mndru yadje hudjulize ili welewe. Wandru wendji zinu kwatsuzidjuwa, wandru wendji zinu kwatsuzelewa, sha mndru ngutso vivre mndru ayenshi, sha pvaha eka mndru hazidjuwa haelewa, mndru ngudjo pveza dja ni istighfaru, mndru yashanje yapveze, yabaye yazime, yezapvira yafanye ndjema, zibaye zapvira. Watukufu, ngamdjo harimwa e numéro 4. Ye numéro 4, ngamdjo harimwa ye numéro 4. Yaani ngamdjo oharimwa ye numéro 4. Ngapvo wandru usoka bo ngizo yapvo kazidjahulwa bo fundi. Asha izo mali wayeha. Shele. Ilo tsi kafu, ilo tsi bwe, shele kamra usoka. Bo ezindru tsi zihe yapvo kazidjahulwa ho dukani. Ah, sha izo mali wayeha. Bo zila mali. Ye magodoro yala, ye magari wayeha pvala, ye zila mali. Kana baraka. Ila tsi gari upasha wendo shindoni, sha zila mali wayeha, zila mali wayeha mkana baraka. Ila hama dhahabu wayeha. Adi bale dhahabu ngolo djo urenge uhuze dhahabu. Ah, ila mali wayeha mkana baraka. Fundi, narendza tu. Ngaridjo oharimwa e numéro 4. Ripveze dje vite fait oharimwa e numéro 4, sheleye o wakati. Baada yapvo Mtrume alayhi swalatu wassalam, ye numéro 4 oharimwa ye terrible, Mtrume hawono wandru ikao walembeziwa he mabele yahao oharimwa wo mndro wa jahannama, warengwa fili za mndro zidzodzwa. Ye mabele yaho wandru wala ifungwa ilembeziwa oharimwa wo mndro wa jahannama. Ngodjo ka yo adhabu, Mtrume hashangaya hauzisa, yo nde numéro 4 terrible, wandru walembezwa he mabele yahao, ngo harimwa jahannama walembeziwa, ngo hawazi, ngwatsungo adhibiwa. Mtrume hauzise wala warendedje, Mtrume hambilwa ukana, wala ndo wandru ikao, wala ndo wandru ikao, wadopvuwa ze grossesse, wakaudofanya zina, halafu eka warenge ze grossesse na wa haramu, wopveza wende wapvuwa ze mba zila, harengwa wono haya no wanadamu, sha kwadjaka wona haya hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Pvo wafanye zina, kwadjatubia wastaghfiru, wamba narigarde mwana woyi, rimlele, ritsanganye dhambi la zina, ridi tsena ritsanganya na utowa roho, haizo Mtrume hawono owandru wao, walembeziwa he mabele yahao, walembeziwa djao, wandru ikao, wadopvuwa ze grossesse, ika warenge grossesse wadohenda waipvuwa, wadotowa ze roho izo, walembeziwa he mabele harimwa omndro wa jahannama. Mwenyezi Mungu na wasamihi, yarisamihi, uka wandru wao tsena ngizo zindji, wanashe hatru, wadzadze hatru wendji, iyo nde terrible numéro 3, tsena iyo terrible numéro 3, hauka ze grossesse ngazipvulwao ha windji, ngapvo hata madokteri, wadingo shangaziwe ka walala no wana, heze mba wadingo zitowa. Bofu, namuzise ntsina uvumbwa madokteri pvanu sha ngamdjuo hata madokteri mimi. Bofu, hata nyinyi ngapvo madokteri mdingo weshiya mwadjuwa. Bofu, ngapvo madokteri wa Komori. Woko wodo shangaziwe ka walala. Bofu, ngapvo madokteri wadingo shangaziwe ka walala no wana wadingo wauwa. Wa, yaani wadjihantsi uke haza wotsopvwa mba. Heni mwanamshe udjo udja watsomtowa ye mba, watsomtowa ye grossesse ila. Basi wodo shangazwa no wana wala watsungo watowa ze roho. Bofu, Mkomori hawaswili daraja grossesse za 7 mois ngazitolwao, bo fundi. Bofu, mwana wa 5 mois ngutolwa, bo fundi. Bofu, grossesse hata za 6 mois ngazitolwao. Mwanadamu wa kamili. Bofu, mndru katsi mwade. Eka dokteri hamba ngawe mwade. Lazima mwana yatolwa. He santé, apvo kutsina problème. Uka uyo nde santé. Eka docteur hamba il faut ritowe mwana, oui. Sha kutsi mwali. Sha ndo tsoka wende ufanya zina. Udje utowe mwana uwo basi. Na we hatwari, ngapvo hata walo na wandru maha walo la halali. Bofu. Ngapvo hata walo harimwa halali waono haya hozaya. Yewe, ngapvo hata walo na wandruwashe wa halali wambiwa wandruwashe uka towe mba, towe grossesse iyo. Bofu, badi uhoza. Ngapvo hata wandru waume wambiwa wandruwashe hawo ukana, enda towe grossesse iyo. Ye pvanu rifanya zina. Ye pvanu we mna haramu, tsabe enda towe grossesse iyo. Eka kudje towa mdru urantsi. Mwambiye uka nirentsi. Bofu, tsena mwambiye uka zihentsi zo ndraru. Ba ntsurwa ya jukumu ya roho. Bobo mdza, mwambiye zo. Shuwazise ndzima, nde radhi ya Mungu, ne mbepvo. Hau urenge radhi yahe mdru maho, wende walembezwa he mabele oharimwa jahannama. Bofu, tsungwa ndzima apvo. Eka hamba enda towe grossesse iyo, mwambiye, etsi rende. Ko ntsi mwali. Docteur kadjamba ngamina problème, ntowe grossesse, ntsina problème. Ya mtowe za renti. Antsutsa.